بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. Bienvenue dans une nouvelle vidéo dans laquelle je vais traiter un exercice proposé par les étudiants des universités SM, spécialité SM, dans le cas de la partie régime variable. Toujours le phénomène d'induction électromagnétique. Ça sera un cadre rectangulaire dans un champ magnétique variable. Donc il faudra calculer le champ, la force électromotrice de deux façons. En utilisant la définition le flux du champ magnétique et aussi l'utilisation de ce qu'on appelle le potentiel vecteur. Alors, voilà le cadre TANA. Les axes X, Y, Z, il est placé comme ça. Donc le cadre est immobile, mais il je vais vous montrer le schéma. هذا هو le cadre ديالنا. Voilà, donc là. Ce cadre est يعني محطوط هكذا بهذه الطريقة. عنده des côtés تاعو A. d'accord من A مربع الشكل. عندنا donc مايل c'est-à-dire bon les axes تاعنا X, Y et Z. متعامدين bien sûr هذه زاوية قائمة وهذه زاوية قائمة متعامدين ils forment un trièdre direct. C'est un repère orthonormé. Maintenant le cadre هذا la normale تاعو c'est un plan. donc المساحة تاعو la surface هذه est plane. Le vecteur normal au plan le vecteur normal تاعو اسمه n عنده مركبتين واحدة هنا واحدة هنا. مركبة suivant x donc الزاوية قلنا يدير زاوية تيتا بالنسبة لمحور x. alors بالنسبة ل x هو كوسينوس تيتا المجاور. بالنسبة ل y هذا الكوتي هو المقابل هذا تسمى سينوس. ولكن بالنسبة ل x راه موجب. وبالنسبة ل y شوفوا مليح هاو الكوتي بوزيتيف وهاو الكوتي نيجاتيف. دونك سي نيجاتيف. هاوليك الفيكتور ان راني كاتبو هو كوسينوس تيتا في ال x ناقص سينوس تيتا في ال y. الشون مانيتيك عطاه لنا في الاكزرسيس هاوليك العبارة تاعو هي بي زيرو كوسينوس اوميغا تي او y. يعني الشون مانيتيك تاعي متجه نحو او y. قال لك عندنا الشون مانيتيك متجه نحو او y يخترق المساحة هذه. قال لك احسب لي لو فلو دو شون مانيتيك à travers cette surface et la force électromotrice. plutôt la force électromotrice. donc voilà. donc première question السؤال الأول donc نروحو ليه. هاوليك calculer la force. donc attendez, je vais agrandir l'image. voilà. donc calculer la force électromotrice induite qui apparaît entre les bornes de la sortie AC يعني du cadre. يعني le cadre تاعنا. وبعد calculer le vecteur A. le vecteur A c'est B vectoriel OM sur 2. vérifier que A représente le potentiel vecteur. On va calculer par une autre méthode la force électromotrice E. يعني confirmer الجواب تاع السؤال الأول بطريقة أخرى. صح. دونك نبداو نتكلوا على ربي. دونك الأولى حاجة الأولى نحوسوا على E. على بالنا بلي E la force électromotrice هي moins dφ sur dt. وعلى بالنا aussi et phi est égal à b ds. L'intégrale, donc le produit scalaire تاع bds sur la surface S. donc l'intégrale هذه هي le flux du champ magnétique à travers la surface S. maintenant le flux هذا هاو ال b كيفاش ندو S. الاس ديالنا دي اس قال ان اليمون سيرفاس هكذا. قال هذا الاليمون سيرفاس يجيب هذا الاتجاه دي اس. donc alors c'est quoi en fait ds c'est il a une norme. la norme تاعو plutôt le vecteur unitaire تاعو c'est n متجه نحو n. donc نكتبو ds هو tout simplement ds
N. صح. والآن راني كاتبو الفوق. نعوض. Donc نحسب le flux du champ magnétique est tout simplement égal à B اللي هو B0 cosinus oméga t y هذا scalaire ds n. و n عندي العبارة نتاعو intégrale sur la surface هو tout simplement B0 cosinus oméga t section S EY scalaire ds n اللي هو les composantes تاعو عنده voilà cosinus θ EX moins sinus θ EY. هنا ça va donner donc هادو كامل B0 cosinus هذا et tout donc ça sort de l'intégrale puisqu'أنا راح je vais intégrer sur S EY scalaire EX c'est 0 EY scalaire EY c'est 1 donc يخرج لي moins sinus θ ds EY مع EY scalaire EY يمد 1 l'intégrale de ds واش يمد لي moins B0 cosinus oméga t sinus θ l'intégrale double sur la surface ds يمد لي tout simplement moins B0 cosinus θ cosinus oméga t sinus θ يخرج من الانتجرال باسكو sinus θ ثابت الزاوية θ ثابتة وبالتالي لا تتغير donc تخرج من الانتجرال donc j'aurai cosinus oméga t sinus θ l'intégrale تاع ds sur s c'est s ou la surface يعني la surface تاع le carré هذا le كما نقولوا le contour de forme carré de côté A c'est tout simplement A fois A يعني A au carré donc voilà j'aurai moins B0 cosinus bon نكتب sinus نكتب les constantes قبل puisqu'elles ne varient pas donc sinus θ je vais écrire B0 A carré sinus θ cosinus oméga t هذا هو le flux نتاعي. Maintenant اللي يحسب لي la force électromotrice. La force électromotrice tout simplement la force électromotrice c'est tout simplement moins la variation du flux par rapport au temps qui est égal à moins dérivé donc alors on dit déjà moins d'un moins ça sera un plus donc le plus يروح moins مع الموان يروح B0 A carré sinus θ mais راني راح نشتق بالنسبة للطون donc je vais dériver هادو c'est des constantes donc je vais dériver cosinus par rapport au temps et qu'est-ce que ça va donner ça va donner tout simplement moins oméga sinus oméga t qui donne moins oméga B0 carré sinus oméga B0 carré A carré sinus θ sinus oméga t هذه هي la force électromotrice induite. La force électromotrice induite. Très bien. Donc, on a calculé, donc je vais vérifier la question.
calculer BA, voilà, calculer A. Donc calculer A, donc A c'est B vectoriel EM sur 2. Maintenant c'est quoi هذا ال A هذا ال A قصدو c'est le potentiel vecteur. Je vais rajouter une page. Alors A, deuxième question. A est égal à B vectoriel OM divisé par 2. Du معاهدة c'est le produit vectoriel en notation britannique. D'accord, c'est les conventions de signes Hadoma, britanniques, anglophones, francophones et ainsi de suite. D'accord, les anglophones, produit vectoriel s'écrit comme ça. Pour les francophones, il s'écrit comme ça. Donc, alors, B vectoriel OM, يعني عندنا le cadre نتاعنا. نقولوا ليه هاوليك le cadre نتاعنا. عندنا un point M من le cadre. La position ديالو يعني le vecteur هذا هو O M يعني O c'est l'origine M donc OM le vecteur OM وشنو هو donc X, Y, Z عنده les positions ديالو X, Y, Z donc ça sera tout simplement OM avec OM qui sera égal tout simplement à X, EX, vecteur position, plus Y, EY, plus Z, EZ. Donc, alors le B ديالنا puisqu'on a نحسب produit vectoriel B هو B0 cosinus oméga T EY. D'accord, B0 cosinus oméga T fois EY. Alors, هنايا alors, je vérifie juste un truc. Il n'y a pas B0 carré, hein, faites attention ici. Non, non. Voilà. C'est B0, donc moins défi, B0 A carré, sinus θ, sinus oméga T. Soit. D'accord, très bien. Alors ici, alors, on a B0 cosinus oméga T EY. Donc, alors je vais calculer le produit vectoriel. Alors, j'écris tout simplement A égale. نعوض قال 1 demi 1 على 2 البي تاعي هو B0 cosinus oméga T EY vectoriel OM اللي هو X EX plus Y plus Z EZ ونديرو le produit vectoriel. Donc qu'est-ce que ça va donner? هذا هو le produit vectoriel تاع هذا مع هذا. Donc نحسبو باقي c'est-à-dire l'étudiant يعرف يستعمل le produit vectoriel هذا ما كان. Donc هذا يخرج برا نخرجوه B0 cosinus اوميغا تي نخرجوه كعامل مشترك B0 cosinus اوميغا تي عندنا EY فيكتوريال EX. هنا يبقى لي هذا شوفوا مليح نبداو هذا مع هذا donc EY فيكتوريال EX c'est moins EZ donc يولي لي moins X EZ plus شوفوا واش يجي هذا مع هذا EY فيكتوريال EY c'est 0 ما كاش زائد 0 EY زائد هذا مع هذا EY vectoriel EZ c'est EX donc ça sera Z EX. J'ai terminé. Donc je trouve tout simplement que le A d'Yali A هو B0 sur 2
cosinus oméga t fois z ex moins x ez. Voilà. Donc, c'est ce qu'on appelle le potentiel vecteur. L'asl تاعو, c'est que la divergence de B est nulle. Donc, quand on a un champ magnétique qui a une divergence nulle, ça veut dire que ce champ dérive d'un potentiel vecteur. هذا هو المعنى. C'est-à-dire comme احنا من بين en première année إذا شفيتو قريتو البوتنسيال سكالير هذاك اللي كنا نسميوه V potentiel scalaire. Je fais un petit crochet pour faire le lien avec ce que vous avez fait en première année. Potentiel scalaire هو اللي الفرق الكمون هذاك اللي بالفولت. Donc V هذا potentiel scalaire. Alors واش معناتها un potentiel scalaire؟ ياك على بالنا باللي في البروميير année électrostatique. عندنا بالنا باللي rotationnel de E هو moins dB sur dt. ولكن في statique ça ne dépend pas du temps. Ça veut dire المشتق بالنسبة للزمن هذا يساوي صفر. يساوي تسمى هذا يساوي زيرو. صح؟ وش معناتها rotationnel de E يساوي صفر؟ Eh ben rotationnel de E يساوي صفر. Donc, E est égal à gradient de V. لماذا؟ لأن le rotationnel du gradient d'un champ scalaire يمد دايما زيرو. Donc, madame, le rotationnel d'un champ vectoriel يمد لي زيرو هذا يعني أن هذا الشامp vectoriel ينحدر dérive d'un potentiel scalaire. هذه وحدة. هذا première année. الباقي كنا نديرو E égale moins gradient de V. C'est-à-dire كنا نكتبو moins gradient de V parce que bon plus ou la moins يعني كيف كيف mais la définition on sait que le champ électrique est orienté du plus grand potentiel vers le plus petit potentiel. على بها كنا نديرو الموان. D'accord. Maintenant, واش على بالنا؟ على بالنا بلي donc en première année هذا. Donc mais en deuxième année واش على بالنا؟ على بالنا بلي deuxième année d'après les équations de Maxwell la deuxième équation واش عندنا؟ عندنا donc ça c'est une flèche normale. C'est pas une application. Donc la flèche هذه واش عندنا en deuxième année؟ عندنا بالنا بلي la divergence de B est nulle. Alors qu'est-ce que ça veut dire? Eh ben, donc, eh ben, on sait que, à la benne, la divergence a dit إذا كان B ينحدر من un potentiel vecteur. Donc on sait que les propriétés les opérateurs vectoriels, non vectoriels et scalaires, on sait que la divergence le rotationnel ديما زيرو. La divergence d'un rotationnel دايما زيرو. Ou divergence de B zéro. Ça veut dire quoi? Ça veut dire le B هذاك c'est le rotationnel de quelque chose. Et donc on dit que B est égal à rotationnel de A. B dérive d'un potentiel هالخطرة ماشي scalaire. هذا c'est un potentiel V هنايا c'est un potentiel scalaire. Et ben là c'est un potentiel vecteur. Donc A c'est un potentiel vecteur نسميوه A. Ok? Et ben très bien. Donc هنا هذا ال A هاولي كيفاش نحسبوه.
هو B vectoriel OM sur 2 ولا بالروتاسيونيل. تيان اون فا فيريفي. قال هذا هو السؤال. قال لك يعني احسب لي A ومن بعد فيريفي باللي A هذا، قال لك فيريفي كو A représente le potentiel vecteur au point M. صح. لو بوتونسيال إذا هذا بوتونسيال فيكتور تاع B، واش معناتها؟ معناتها روتاسيونيل دو A يساوي B. إذا A بوتونسيال فيكتور تاع B يعني روتاسيونيل دو A يساوي B. دونك نجي لهنايا A est le potentiel vecteur au point M. Donc B est égal à rotationnel de A. دونك نحسبوا الروتاسيونيل دو A لازم نصيبوا البي ديالنا. إلا صبت البي ديالنا صافي دير سي فري تحققت منها. دونك عندنا A روتاسيونيل دو A نكتبوه. je vais faire comme ça. B est plutôt rotationnel de A. Rotationnel de A. واش يساوي EX EY EZ. La dérivée par rapport à X, dérivée partielle par rapport à Y, dérivée partielle par rapport à Z. Donc هكذا عندنا هنايا alors le A ديالي شوفوا مليح واش عنده. le A ديالي هو B0 sur 2 cosinus اوميغا تي مضروب في Z EX و X EZ. وهذا نقدروا نخرجوه برا عامل مشترك. دونك يولي لي B0 cosinus oméga t divisé par 2 قلنا moins Z EX X EZ وما عندوش composante suivant Y. Normalement c'est ça. Z suivant X moins X suivant Z. Donc Z suivant X, pardon, c'est l'inverse. Z suivant X et moins X suivant Z. Voilà ce qu'on avait trouvé. قال نحسبوا le rotationnel de A. Donc le rotationnel de A est égal. Donc alors ce que vous faites قال مع الأول تنحيو هاد تباريو هذا وباغي ça يبقاو هادو زوج. vous faites le calcul. donc واش ديروا؟ قال EX في من هذا في هذا donc vous faites des opérations croisées هكا multiplication كشغل multiplication mais en fait des opérateurs. vous dérivez par rapport à Y à X. oh non c'est pas, j'enlève les vecteurs puisque j'ai mis les composantes. donc هذا par rapport à X c'est 0. dérivé de X par rapport à Y c'est 0. هذا في 0 0 donc ça donne 0 moins EY كي نديرو EY يبقاو هذا في هذا وهذا مع هذا. donc يولي EY la dérivée par rapport à X يمد لي moins 1 moins la dérivée par rapport à Z يمد لي moins 1 plus EZ هنايا هاد la dérivée par rapport à X 0 moins la dérivée par rapport à Y de Z c'est 0 donc moins 0 ça donne 0. et donc j'obtiens tout simplement ما تنساوش بلي هذا كامل راح مضروب في B0 على 2 في كوسينوس اوميغا تي. كي نشوفوا ناقص 1 هو ناقص 2 في ناقص زائد 2 EY دونك تولي لي زائد 2 EY في هذا 2 يروح مع 2 يولي لي B0 كوسينوس اوميغا تي EY. هذا هو روتاسيونيل دو A. وحقيقة واش لقيت؟ هذه هي العبارة تاع الشو مانيتيك. شوفوا مليح كي نعاود نولي ديبي ديكزارسيس كامل
العبارة تاع الشون ماغنيتيك هي بي زيرو كوسينوس أوميغا تي أو إيكغيك اللي خدمنا به. دونك واش صبت روتاسيونيل دو أ هو بي إيكال أ بي، وبالتالي دونك A est le potentiel vecteur au point M. Très bien. السؤال الثالث، في السؤال الأول حسبنا لا فورس électromotrice induite. في السؤال الثالث قال لك عاود confirmer les calculer par une autre méthode la force électromotrice E. واش على بالنا؟ هاد المرة en utilisant la circulation. مع الأول استعملنا لو فلو، دوكا en utilisant la circulation. واش على بالنا؟ على بالنا بلي E c'est moins dφ sur dt اللي هو moins d sur dt نتاع b ds، ولكن على بالي بلي b هو روتاسيونيل دو A. شوفوا روتاسيونيل دو A هو b، دونك نديرو هكذا moins d sur dt l'intégrale sur la surface du rotationnel de A ds. صح. Maintenant نستعمل le théorème de Stokes. واش يقول le théorème de Stokes؟ يقول بلي l'intégrale هذه du rotationnel sur une surface c'est ce sera moins d sur dt l'intégrale le long d'un contour fermé orienté, mais le contour fermé sur lequel s'appuie la surface هذه. c'est-à-dire la surface هذه تكون مبنية كأنها القواعد تاعها هما لو كونتور هذا سي، لو كونتور سي نسموه ولا كونتور غاما ولا شوف كل واحد كيفاش ينوت. دونك تعمل ا دي ال. هذا سي التيورام دو ستوكس. باش نروح من هذا التكامل الى هذا التكامل استعملت سكون ابل لو تيورام دو ستوكس. تروحوا من انتجرال double à une intégrale simple. L'intégrale double sur la surface à une intégrale simple sur un contour fermé. C'est quoi en fait le théorème de Stokes؟ يعني واش يقول لك؟ يقول لك تحكم un contour fermé مغلق، حلقة مغلقة orientée، نسميها سي، هذا الكونتور نسميوها سي. يقول لك الانتجرال تاع ان شون، باغ اكزومبل عندك ان شون ا في هذا ليسباس، قال الانتجرال تاع ا دي ال يساوي الانتجرال دوبل تاع روتاسيونيل دو ا دي اس، مي ماشي نابورت كيل سيرفاس. قال هذا الكونتور فيرمي، داكور، لازم اولا لو كونتور يكون فيرمي شرط، ثانيا لا سيرفاس هذه تكون مبنيه على لو كونتور فيرمي. صافي ايماجيني هذه لا سيرفاس تاع باغ اكزومبل ان بيدون ولا ما بانش، لا سيرفاس دو باز دان بيدون ولا تاع سيلندر ولا جو سي با، اي بي نجيب اون سيرفاس نغلق الفوق كيما نقولوا نجيبها هكذا. باغ اكزومبل نجيب انا اون سيرفاس هكذا، قال مساحه بلوتو ان كونتور مغلوق، نبني فوقه اون سيرفاس، فوالا قال اون سيرفاس قال من تحتها مفتوح شغلها كارطون، كارطون وين من تحتها مفتوح ومنها كامل مغلوق من الفوق، منها مغلوق منها مغلوق منها مغلوق، كاش وين ندخل منها مغلوق منها مغلوق، مي من تحتها مفتوح. سكيفيك شغل القاعدة ديالو، شغل هاد المساحة هادي اللي من الفوق مبنية على هاد القاعدة. Voilà à peu près. Le contour هذايا، le contour il est fermé où la surface s'appuie، نقولوا elle s'appuie مبنية على le contour fermé، القواعد ديالو. مام هنا الكونتور هذا كأنها قاعدة ونبني فوقها مساحة تقدر تجي هكذا
كأنها مساحة قبعة. ايماجيني ان شابو ولا ان كاسك هكذايا من تحتها باش تدخل راسك، ومن هنايا مغلوق الفوق باش ما تقيسك الشميسة ولا ما باليش. قالها لك المساحة ديالو. فوالا هذا واش يقول تيوريم دو ستوكس. مي ماتنون تيوريم دو ستوكس يقول لك لافونتاج ديالو سي كو bon, la souplesse, enfin, si vous voulez, il permet de passer d'une intégrale double à une prime, ou là une intégrale simple à une intégrale double, ça dépend. Maintenant, ce qu'il faut savoir aussi, il marche pour n'importe quelle surface. Ça veut dire هذه مساحة واحدة خيرتها، قادر نخير مساحة واحدة أخرى هكذا للفوق كبيرة على هذه زعما هكذا. داكوغ، يعني أي مساحة مهم تكون مبنية على لو كونتور فيرمي، تكون مبنية على لو كونتور فيرمي، هي تعتبر تحقق هاد ليغاليتي. هذه المساحة نقدر نديها لتحت، نقدر نديها للفوق. une infinité, il y a une infinité de surfaces qui satisfait à, si vous voulez, à l'égalité هذه. مهم قال تنطلق من كونتور واحد مغلوق تبني عليه مساحات كيما حبيت. D'accord. Ça c'est un des avantages. C'est le théorème de Stokes. Donc voilà ce que dit le théorème. هنا كيستعمل le théorème de Stokes فت من الانتجرال دوبل هذه الانتجرال سامبل هذه اللي هي في الحقيقة بما أن dans le cas ديالي دونك صبت هنايا باللي E واش صبت مع الآخر نكتب هكا c'est moins dφ sur dt qui est égal à moins d sur dt l'intégrale simple sur le contour fermé تاع A dl. على بالنا باللي L la S surface S immobile ما تتحركش. c'est-à-dire في التمرين ديالي اذا شفتو هاي ليك لا سيرفاس ديالي هذاك لو كاري دو كوتي A لا سيرفاس ديالي ما تتحركش محطوطه هنايا، ما تدور ما تافونسي ما عندهاش حركه تبقى في بلاصتها. عندنا الشون مانيتيك اللي يتغير بداله الزمن. على بها هنا لاندكسيون الكترومغنيتيك راجعه الى الميكانيزم واحد ميكانيزم اللي هو انه هو وجود ان سيركوي فيرمي في ان شون مانيتيك فاريابل اي دونك عندنا فينومين d'ainduction. هنايا هذا الكونتور ne se déplace pas, cette surface ne se déplace pas. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'elle ne dépend pas du temps. Donc madame l'intégrale هذه ne dépend pas du temps, donc نقدر je peux permuter ندخل تي لداخل donc يولي لي le E اللي هو moins dφ sur dt تولي لي sur le contour moins dA par rapport à t dl. Voilà ce que j'ai. Donc أنا راح نحسب هاد الانتجرال عندي ال A نحسب la circulation de ce champ de la dérivée de A par rapport au temps le long du contour dl. Donc هنا je vais voir comment je vais faire. je vais appliquer ça. Voilà. ولازم نلقى le même E اللي لقيتوه في السؤال الأول bien sûr. Très bien. Donc عندنا نجي si vous voulez je vais faire un schéma. Il vaut mieux faire un schéma. Donc هاوليك الفيكتور ديالي الأول x. هذا c'est le vecteur y. Voilà, وهذا c'est le vecteur z. Le rectangle هذا le carré plutôt جاي هنا هكذا محطوط فوق البلو هذا. Voilà. C'est un carré. Hein. Bon, j'essaie de faire le plus correctement possible. Ouais, un peu.
قال هذا الكوتي A les côtés ديالو c'est A les côtés ديالو c'est A من هنا c'est A تحت تاني من هنا c'est A un vecteur c'est un côté A. Alors قلنا la circulation maintenant c'est quoi la circulation c'est cette intégrale هذه donc عندنا le A ديالنا نكتبوه c'est B0 B0 sur 2 alors ça sera B0 le A ديالنا c'est B0 sur 2 cosinus oméga t fois Z EX moins X EZ. Voilà. X EZ. Je vérifie. Voilà. ZEX moins XEZ. Très bien. Donc, je vais. Donc, le potentiel. Je vais calculer. Donc, moins dA sur dt. Déjà, on dit le produit scalaire. Alors, moins dA sur dt. Moins dA sur dt. وش يساوي هو moins B0 sur 2 c'est-à-dire le cosinus ديالي je vais le dériver par rapport à au temps donc si je dérive par rapport au temps il vous lit le plus donc voilà je vais dériver par rapport au temps il vous lit oméga sinus oméga t le moins puisqu'il y a un moins hein. Donc moins cosinus il vous lit moins sinus donc il vous lit z EX moins X EZ هذا هو dA sur dt donc ça va donner B0 sur 2 oméga sinus oméga t ZEX moins X EZ très bien donc واش لازم نحسب هذا هو dA sur dt donc لازم نحسب l'intégrale sur ce contour يعني l'intégrale sur كاع الكامل يعني وشنو هي ننطلق من نقطة وندور هذه وحدة هذه زوج هذه ثلاثة هذه أربعة لو كونتور كامل c'est-à-dire ça sera cette intégrale celle-là et celle-là donc نسمي هذا الام البوان M هذا N هذا F وهذا S voilà je donne des lettres comme ça. Donc maintenant, la surface ديالي هنايا. Alors le choix du contour, l'orientation du contour مرهونة باختيار la surface. Toujours نستعملوا la main droite. Alors ici تحكم صباع يدك وصباعتك في 5. كي تدورهم هكذا صباعك يعني le pouce يجي dans ce sens-là. Le pouce هو DS. Alors donc puisqu'un DS تاعك جاي خارج لينا l'élément DS خيرناه هكذا كيحسب لنا لو فلو دونك لا سيركيلاسيون ديالنا تبع صبعتيك هذوك الاخرين لي 4 دوغ دونك لا سيركيلاسيون تجي هكذا en utilisant la main droite donc je vais calculer l'intégrale ديالي l'intégrale E c'est moins dA donc c'est plutôt l'intégrale sur le contour fermé de moins dA dt dl, produit scalaire, égale l'intégrale de moins voilà moins dA sur dt dl منين المنين donc نبدأ من M ل N زائد l'intégrale من N ل P F plutôt زائد l'intégrale من F ل S donc تولي ومن بعدها l'intégrale تزيد لها F S ل M تسمى الدور دورة كاملة donc تولي M N F S donc تولي l'intégrale de M à N plus l'intégrale de moins dA
sur dt dl de n à f plus l'intégrale de moins dA sur dt dl de f à s plus l'intégrale de moins dA sur dt dl de s à n, plutôt m. Voilà. m n n f f s s m. Donc voilà, هكذا ندير الدورة كاملة. هذه الانتجرال نسميها I1، هذه I2، هذه I3، هذه I4. Maintenant نبدأ. قال هذه de m à n، de m à n. واش تساوي؟ تساوي لي دونك ديجا هذا الموان دي ا سور دي تي راني حاسبو. دونك على بالنا هاوليك العبارة نتاعو بي 0 سور 2 اوميغا سينوس اوميغا تي. فوالا دونك هذا هو. دونك عندنا فوالا. دونك نبدا اي 1 الانتيغرال الاولى اي 1. جو في ليكريغ ici. هذه هي اي 1، هذه نسميها اي 2، هذه نسميها اي 4، وهذه نسميها اي 3. نجي لهنايا. دونك عندنا اي 1 سي موان دي ا سور دي تي. دونك موان دي ا سور دي تي دي ال l'intégrale de m à n. صح اللي هي alors dA sur dt dl شكون؟ dl c'est-à-dire راني راح ننتجري منا لهنا، منا لهنا. شكون يتبدل؟ اسكو يتبدل زاد اكس ولا y؟ يتبدل اكس و y. دونك dl ديالي مادام يتبدل اكس و y dl ديالي ce sera dx ex زائد dy ey. هذا هو dl في الحالة هذه. وعندنا dA sur dt حسبناه هاوليك b 0 sur 2 z ex moins x ez. دونك يولي égal b 0 sur 2 sinus oméga oméga sinus oméga t. Voilà oméga sinus oméga t z ex moins x ez. هذا سكالير dx ex plus dy by. صح. كي نديرو الجداء السلمي ex مع ex ez ما كاش معاه من، c'est-à-dire ez مع ex سي 0، ez مع y سي 0، ex مع y لازم يكونوا كيف هذا مع هذا اللي يمد لي واحد. يولي z dx يولي z dx في واحد. ça veut dire تولي لي هاد الانتيغرال تولي لي في ajouter page تولي لي tout simplement l'intégrale de m à n تاع من تاع b0 sur 2 هذه i1 سي اوميغا سينوس اوميغا تي. يعني هادو نقدر نخرجهم من الانتيغرال بيسك راني راح ننتجري تولي لي زد دي اكس. صح تساوي الوغ زد ستادير منا لهنا. شوفوا مليح في الكونتور منا لهنا زد ما يتبدلش، ستادير راني لتحت. شوفوا زد ما يتبدلش هنا منا لهنا. وشحال يساوي؟ يساوي صفر. كامل هادو النقاط عندهم زاد واحد يساوي صفر. وبالتالي شوفوا الزاد هذا يخرج برا من الانتيغرال بيسك راني نانتيغري بالنسبة لإكس. دونك يولي بي 0 sur 2 et z ne dépend pas de x. b0 sur 2 اوميغا سينوس اوميغا تي z تكامل تاع دي اكس في ام ان. بلا ما نحسبها هادي هنا زاد يساوي صفر، تسمى الانتيغرال هادي تساوي صفر. I1 égale 0. Très bien, نكملت معاها. Donc I1
est égal à 0. هذه الأولى. واش مازال لي؟ مازال لي I2، مازال لي I3، مازال لي I4. نجي لهنا وين راه I2؟ I2 هو التكامل من N، التكامل منين؟ من N ل F. Alors donc de N، donc deuxièmement حسبت الأولى de M à N، donc de N à F واش عندي؟ عندي I2 هو التكامل تاع moins dA sur dt وين؟ سكالير دي ال منين؟ من N ل F. صح، من N ل F دي ال شحال؟ صادير هنا نشوف لازم نعرف دي ال، دي ا سور دي تي راني حاسبو، دي ال شحال؟ شوفوا مليح، دي ال ديالي راه يتبدل، يعني ليليمون دو لونغور ايسي اي سويفون زد. دونك كي نكتب انا دي ال هذا الطول هذا هو دي زد في الحقيقة، دي زد او زد. دونك سا سخا دي زد او زد. دي ا سور دي تي راني حاسبو هو بي زيرو سور دو سينوس اوميغا تي بلوتو فوالا B0 sur 2 أوميغا سينوس أوميغا تي زد أو إكس مو إكس أو زد. دونك نعوض يبقى لي تعويض يولي لي إي دو يساوي الانتيغرال دو ان à اف تاع B0 sur 2 أوميغا سينوس أوميغا تي في فوالا زد أو إكس موان إكس أو زد fois dz ez برودوي سكالير، يعني برودوي سكالير مع هذا مع الفيكتور دي ال. راني عوضت دي ال هنا وعوضت هذاك دي ا سور دي تي. الوغ واش يولي عندي؟ يولي عندي بي زيرو على 2 سينوس اوميغا، ما ننساوش الاوميغا نتاعنا، اوميغا سينوس اوميغا تي زد او اكس. دونك برودوي سكالير هذا مع هذا يمد زيرو، يولي لك موان اكس دي زد. وما تنساوش الانتيغرال. الوغ هادو ما خرجتهم من الانتيغرال باسكو يديبوند با دو زد. ماتنون ميم لو اكس هذا يديبون با دو زد، سيتادير هنا ماركيو مليح، قال لنا راني راح ننتيغري من هنا لهنا. اسكو قيمة اكس تتبدل؟ شوفوا مليح الاسقاط تاع هذا ولا الاسقاط تاع هذا هنا، ستادير بارابور اكس كي تجيبوا هذا لهنا. اتوندي لازم يجي هكذا ببخي، تجيبوا هذا لهنا، هاد البوان وهاد البوان عنده هاد لي بوان كامل عندهم نفس الاكس، عندهم نفس الاكس كيف. Alors, c'est-à-dire, هنا في la longueur هذه, quand je me déplace ici, je ne change ni de x ni de y. En fait, je suis en train de varier z. Donc, x عنده قيمة ثابتة لا تتغير. شحال القيمة تاعو؟ كي تشوفوا المثلث هذا، المثلث هذا، c'est-à-dire حنا الزاوية هذه ياك على بالنا بلي هذه هي تيتا. شحال اكس هذا؟ هاوليك اكس، هذا هو اكس اللي هو هذا، شوفوا هو المقابل تاع هاد الزاوية، يعني من لهنا هي من لهنا هكذا هاد لو سيغمون هذا هو هذا مقابل بالنسبة لتيتا. دونك سينوس تيتا ان فيت من لهنا كامل سي ا. دونك منا حتى لهنا هو ا على 2 الوتر، وهذا المقابل تشوفوا فيه من لهنا وتر وهذا مقابل. دونك الوتر هو ا على 2 بيسك كومبلي هذا الطول من ام لام، من ام لان هو ا، من هنا من او للان هو ا سور 2. دونك هذا المقابل سي ا سور 2 سينوس تيتا. دونك يولي لي هنايا الاكس هذا نخرجو برا،
يولي moins x b0 sur 2 oméga sinus oméga t. L'intégrale تاع dz من n f من n f dz qui varie من n f شحال القيمة منين il va varier من 0 هنا 0 حتى ل a منا حتى لهنا سي a يا جماعة. دونك هنايا يولي لي dz تاعي l'intégrale, c'est-à-dire je vais mettre ici, si je remplace ça par 0 et ici par a, l'intégrale de 0 à a, ça donne moins x b0 sur 2 fois a oméga sinus oméga t. Maintenant le x c'est une constante. On a x, c'est-à-dire هنايا كي راني نتبدل نطلع من ان ل اف اكس تاعي ماشي يتبدل والقيمه تاعو هي a sur 2 sinus تيتا. دونك تولي a sur 2 x تاعي يساوي a sur 2 sinus تيتا. وبالتالي كي تعوض x يساوي a sur 2 sinus تيتا نعوض هنا واش يولي لي؟ يولي a sur 2 مع sur 2 يولي 4 وهذا a تسمى تولي moins b0 a carré sur 4 sinus θ sin oméga sinus oméga t. هذا هو I2. I2 هذا هو I2. Voilà, je vérifie. Voilà, donc I2 ديالي donc oméga sinus oméga t. X c'est a sur 2 sinus θ. هاوليك عوضنا b0 a carré voilà sur 4. هذا I2. Maintenant نحسب I3. مازالوا لي زوج. I3 واش يساوي؟ c'est-à-dire c'est quelle région منين راح ننتجري من F للS. تسمى الأولى M1 هي I1 من N لF هي I2 من F لS هي I3. donc là c'est l'intégrale, ça sera l'intégrale I3 c'est l'intégrale de F à S de moins dA sur dt dl. dl كيما M1 يعني كيف يعني كي تشوفوا كيما انتجرينا من M1 من Fs ce sera le même déplacement برك dans le sens contraire. et ici في الحالة هذه I3 dl تاعي هو dx EX plus dy EY. يعني ce sera dx et dy, x et y qui vont varier. Par contre, voilà, dA sur dt, ce sera la même chose. Et هنايا par contre, في الحالة هذه z شحال يساوي؟ كي تجي لهنايا شوفوا الشكل هذا قال كي نمشي من اف لاس زاد يتبدل ولا لا؟ ما يتبدلش يساوي ا. راني الفوق وين زاد يساوي ا. دونك زاد هنا في الحالة هذه avec z qui est égal à a. دونك نجي لهنا I3 égal moins dA sur dt. راني حاسبه l'intégrale من fs, l'intégrale de dA moins dA sur dt. Donc ce sera b0 sur 2 oméga, je pense que c'est oméga sinus oméga t. Voilà, oméga sinus oméga t zex moins x ez fois un produit scalaire dl هاوليك هو dx ex plus dy plus dy EY.
هذا produit scalaire. Ou qu'est-ce que ça va donner? Ça va donner B0 sur 2 oméga sinus oméga t. Alors هنا EX vectoriel هنا ما كانش. j'aurai هذا pardon dx EX هنا. Voilà. Donc j'aurai ZEX EX. Alors مع EY ça marche pas, ça donne 0. X EZ DX EX ça donne 0. c'est-à-dire لازم واش يكون هنا هو واش يكون هنا باش يمد لك 1. c'est un produit scalaire. Donc ça va donner هذا نخرجوا من l'intégrale puisque ça dépend pas de la position. Donc ça sera l'intégrale de f à s de z dx. Et donc علما أن z يساوي a. Donc يولي لي B0 sur 2 oméga a sinus oméga t dx. l'intégrale تاع dx. Maintenant l'intégrale تاع dx منين ننتجري لوين؟ راح ننتجري ما تنساوش من النقطة هذه f حتى ال s بالنسبة ل x. يعني تشوفوا x تاع هذا هاوليك اللي هو هذا حتى جيبوا لهنا هذا البوان هذا s كيف عندهم نفس الاكس هاوليك لهنا. داكوغ هذا هو. تما راح ننتجريو منا لهنا. وهذا قلنا هو المقابل هو a sur 2 sinus θ. وهنايا هذا صدير هذا المقدار هذا الزاوية تيتا هذه هي هذه. ثاني المقابل بصح بالنيجاتيف. شوفوا مليح باللي رانا في الجهات تاع لي اكس سالبين. هنا لي اكس الموجبين هاوليك. ومن الجهة اللي من السالبين هذا زيرو. صافدير هذا البوان هذا a sur 2 sinus θ. وهذا c'est moins a sur 2 sinus θ. Donc j'obtiens directement l'intégrale de a sur 2 sinus θ حتى moins a sur 2 sinus θ. تمد لي finalement هنا كي ننتجري ce sera x moins a sur 2 sinus θ moins a sur 2 sinus θ ça va donner moins a sinus θ في هذا. Donc ça va donner moins B0 sur 2 oméga a sinus θ sinus oméga t. هذه هي l'intégrale I3 حسبناها. on a terminé مع I3 بقات لي I4. voilà I4. alors pour I4 j'ajoute une page. قال I4 منين I4 من S للأم. تما شوفوا باش ندير دورة كاملة l'intégrale sur ce contour là c'est l'intégrale de m à n plus n à f plus f à s plus s à m. donc بقات لي s à m. donc voilà. donc I4 plutôt de S à M. I4 c'est l'intégrale de S à M de moins dA sur dt dl. produit scalaire. صح. alors dl تاعنا هنا في الحالة هذه شوفوا مليح نعاودو نولو للشكل. الشكل il est très important. c'est de là que démarre notre réflexion. quand je vais intégrer de S à M je vais faire varier Z. X et Y يبقاو constant هنايا. je vais faire varier Z. donc ça sera l'intégrale de dz. dz donc le contour تاعي plutôt la longueur تاعي تاع le segment هذا. si je prends un élément de ce segment قال cet élément c'est dz ez. donc يولي لي dl تاعي هو dz ez. maintenant moins dA sur dt راني حاسبو. alors هنايا يولي لي I4 واش يساوي
يساوي l'intégrale de S à M moins dA sur dt, donc ça sera B0 sur 2 oméga sinus oméga t de ZEX moins XEZ scalaire dL اللي هو DZ EZ. Donc en fait, qu'est-ce que ça va donner? هذا scalaire هذا ça marche pas, scalaire ça donne 0, هذا مع هذا ça donne 1. Donc je vais obtenir B0 sur 2 oméga sinus oméga t l'intégrale SM de moins x EZ, donc DZ, EZ ma EZ, ça donne 1. Donc je vais intégrer ça. Mais en fait, x هنايا من S للM x ما يتبدلش. x ما يتبدلش. شحال القيمة نتاعو؟ القيمة نتاعو هي هذه من لهنا. هذا كي تجيب هذا دير الإسقاط تاعو على محور x ولا هذا البوان هذا فوق هذا. دونك x تاعهم ريغاردي ما يتبدلش. هكذا تلقاو نفس الشيء. كي تحكموا المحور x هكذا مثلا قال هذا قطعة مستقيمة هذه موازية لهذه، تلقاو هذه القيمة وهذه كيف هذه تحت هذه جاية. دونك من لهنا شحال؟ أي من الزاوية هذه هي تيتا هي هذه متقابلتين بالرأس. دونك هذا هو المقابل تاعهم اللي هو moins a sur 2 sinus θ. Donc je vais obtenir moins a sur 2 sinus θ. Donc ça va donner هنا عندي moins avec كيما نقولوا avec x égale moins a sur 2 sinus θ. Donc si je remplace, je trouve I4, j'ai ce I4 qui est égal à B0 sur 2 oméga sinus oméga t l'intégrale هذه تاع moins x, donc moins x نخرجو برا يولي a sur 2 sinus oméga t, pardon, sinus θ, parce que moins مع الموان. l'intégrale تاع dz, l'intégrale تاع dz منين لمين؟ et ben l'intégrale تاع dz سنروحو للشكل z راح ننتجري من a للزيرو، من a للزيرو، يعني الارتفاع تاع a وهنا زيرو. دوك نجي لهنايا راح ننتجري من a للزيرو يولي لي ناقص a هنايا. دوك يولي لي موان بي زيرو سور 4 زوج مع زوج في a مع a تاع هذا a كاري سينوس اوميغا سينوس تيتا سينوس اوميغا تي. فوالا هامليك هذه هي النتيجة تاع اي 4. دوك كي ندير قال او وشنو هو او؟ لا فورس الكتروموتريس تاعي او ياك هي اي 1 زائد اي 2 زائد اي 3 زائد اي 4. هذوك 4 لي زانتيغرال هذوك اللي هما دوك الاول شحال صبناه زيرو. الاول صبناه زيرو بلس اي 2 اي 2 صبناه alors I2 هاوليك moins B0 A au carré sur 4 sinus θ oméga sinus oméga t. Donc صبناه كيما هذا en fait le même moins B0 sur 4 A au carré oméga sinus θ sinus oméga t moins plus I3 هاوليك moins B0 pardon هنايا تاني يا A au carré. شوفوا مليح عندكم A sur 2 هنا A, donc ça donne A au carré et ici ça va donner donc voilà soit plus
moins. Donc regardez, ici c'est un moins. Moins B0 sur 4 A au carré sur 2, pardon. Sur 2. Sur 2. A au carré oméga sinus θ sinus oméga t. Et je trouve ici, à des troisième donc, la quatrième, moins, donc plus, moins, donc B0 sur 4 A carré oméga sinus θ sinus oméga t. Donc voilà. Donc كي نجمع هادو كاع 1 sur 4 يعني كاع متشابهين برك عندك 1 demi 1 sur 4 1 sur 4 وكاع بالنيجاتيف دونك تخرج لي موان B0 A carré اوميغا سينوس θ سينوس اوميغا t. هذه هي la force électromotrice induite تاعي que j'ai calculé في هاد la partie هادي en utilisant la deuxième méthode liée à la circulation du champ électromoteur. Attendez, je vais juste arranger. Je te peine le sinus oméga t. Je compare cette expression avec ce que j'ai trouvé dans la question 1. Voilà, moins oméga B0 A carré sinus θ sinus oméga t. هنا استعملت la variation du flux du champ électrique. وهنا استعملت deuxième manière يعني هي تاني طلقت من la définition هذيك mais استعملت la circulation هذه تاع العبارة هذه اللي هي la voilà هذه مع الأول استعملت هذه مع الدوزيام استعملت هذه ولقيت ليغاليتي لقيت نفس النتيجة في البوتي تو تاعي في البوتي تو voilà Inch'Allah la vidéo هذه تكون تفيدكم bon j'ai pris mon temps j'ai fait tout doucement يعني بالعقل باش تستفادوا منها تشوفوها بعقلكم voilà j'espère que ça va vous aider ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.